Malaysiar UNHCR or torfóttu aziya diyan update diye, hás gorí Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol zetará Malaysiat asó, ítarattú fúnannan zoruri. Ekkán óilde noya card or date baráibar babote, ar kessú ze niki dóra fora hade manúic ókkol, ítarar complain or babote. Yáni aziya 30 tarík May 2025 cúkkurbaror din update nelaiye. Óite fare onora aidda háilla cónibaror din fúnit faro, añí social media tuliyum de. Háire, añí hotá lamba no goríyore asan zubanor mazé onorattú buzíte asan ódilla goríyore añí buzáiyum. Ítara éçe ziyán update diye de asé diyan ín éçe zenile óbok. Añárar zubanot buzíte asan ódilla gorí onorare añí hoiyum. Foila cúruttu añára tuáñrare zibá niki UNHCR or torfóttu card di añára ar kessú maincóre habos diye de asé. Te card or habosor zibá niki miyad fúrai zagói, expire ói zagói. Expire óibar age añára tuáñrare SMS de UN or torfóttu, folana tarikor, folana din, folana eto baze date baráibolla hoi. Íbar babote diye diye, buijjó né? Ítara yadgari zanai dedde bekkúnore, yáni muúntu Jun macor 2 tarikor dinottú dóra dóriyoré 2025 or, buijjó né? Aziya Mer 30 tarikor din hoilé muúntu 2-3 din baade eriya, buijjó né? 2 tarik 6 mac 2025 ottú dóra dóriyoré añára tuáñrar zibá niki UNHCR or card or date noya goríbar, date baráibar zibá niki SMS de de asé, íba deri agottú dóra goríyoré no dibó. Sirif 3 din agottú dibó de. Tuáñr card or date fúraibar sirif 3 din agottú tuáñre ítara ki dibó? SMS dibó. Tuáñr zibá niki mobile, UNHCR or under e tuáñr doftor goijjó de asé, nombor diyó de asé, íbar mazé ítara dibó de. Buijjó niya? Te kiyólla goródde hoódde hoilé, asan zubanor mazé hoitó sailé time or uore añára tuáñra nizor document ziyán asé de asé, yíanor date barái farifán, noya gorí farifán. Te yar baade aró yadgari zanai dedde kiyén hoódde hoilé, endilla añára tuáñrar ziyán niki card or appointment zibá asé de asé, íba ítara endilla mokoror goríyoré raké same time loiyóre. Yáni tuáñr card or date hoóñtte fúraibó de, hon tarikor din fúraibó de. Buijjó né? Íba ítara age dóra mokoror gorí raké, mani tuáñr appointment zibá asé de asé íba. Yar baade yó endilla zodi agor zodi tuñí zodi UN or torfóttu honó kisimor SMS no fo, buijjó niya? Tuáñr card or date fúrai giyé goi, tuáñre mani tarik no de, date baráito zaibolla bóliyoré, buijjó né? Te yar baade endilla tarik no failé yó tuáñra time or uore tuáñra date baráibolla UN or mazé zai faribá. Buzí faijjó né? Onora buzí no faro falla. Ítara códor óinne añára tuáñra ziín niki UN or card yáto habos faiyí de asé, añára tuáñrar date tarik hoóñtte fúraibó de. Buijjó né? E motafe ítara jadwal hísafe, list hísafe raké tuáñr appointment zibá asé de asé. Buijjó né? Te time íba motafe zodi tuáñre UN or torfóttu zodi appointment no de den hoódde hoilé date baráibolla, card baráibolla, tuñí sidá UN or mazé zai faribá. Zai baade sidá tuáñr card ziyán asé de asé, yíanor date barái faribá tuñí. Buijjó né? Yían ítara zanai. Yar baade last ottu zanai de, meherbani goríyoré hoóde malumat yíanoré tuáñra nizor community, yáni tuáñrar koumoré, fuañijja ókkoloré, family member ókkoloré foóñsai do, en hoiyóre cúkuriya goríyoré céc gorí diyé. Te asan zubanor mazé hoitó sailé, 2025 or Jun macor 2 tarikottú dóra dóriyoré sirif 3 din agottú be tuáñre appointment dibó de. Yar age 1 háfta, 10 din, 15 din, 20 din, 1 mac 2 mac agottú dóra di rakíto. Yían illa no dibó, íba en hoddúa, buijjó né? Ekkán buzí failla. Yar baade arekkán update óilo de, mani bekkúnoré yadgari zankari zanai dedde UNHCR or torfóttu. Agor zodi honó zagar mazé cápa solaiyé, operation solaiyé, buijjó né, honíkkare dóijje, yáto endilla dóriyoré ziyólor hodi dóilla goríyoré loka foti kiyóre raké dua, endilla goríyoré raikké. Toi tuáñra UNHCR ore malumat zanai faribá inor babote, mani asan zubanor mazé hoitó sailé report zanai faribá. Buijjó né, hondilla gorí zanaibá de yían dui kisimor daháiye rasta. Ek lombor mazé óilo de, zibáre niki giraftar goijjé de asé, yáto dóriyoré endilla kodi hísafe raikké de asé, íballa report zanaibálla bóliyoré UNHCR or website zibá asé de asé, íbar mazé zaiyóre tuáñra contact gorí faribá, yáni complain ókkol zanai faribá, lekí de kiyóre zibá niki de de asé íba ariya, buijjó né? Yar baade dusára óilo de online or mazé, buijjó né? Ze manúic dóijje, yáto dóriyoré hodi banaiyóre raikké, íballa bóliyoré mani tuáñra sidá call gorí gorí yó UN or mazé mani report zanai faribá. UN or torfóttu nombor diyé 0126305060. Nombor íbar mazé tuáñra call goríyoré endilla zanai faribá, ítara ziín niki kúla raké de din asé hínottú riya, buijjó né? Endilla cómbarottú dóra dóriyoré cúkkurbar foijjonto, binna 8 tuwattu dóra dóriyoré 6 baze foijjonto. Yar baade Hujumingú zibá asé eriya buijjó né, háftar ahéri zibá asé, cónibar adde roibaror din, 8 wáttu dóradóri 4 baza foijjonto. Nombor íbar mazé kol goríyoré tuáñra ki gorí faribá, riport zanai faribá. Yar baade endilla ítara zibá niki UNor ofisor manúic ókkol asé de asé, ítarar riport fai baade, mani ki nohó, ítara foron mani yíanor uore ekcon loibó, yáni ítara kucíc goríbo ze manúic uore dóijje de asé, íbare mani súraibolla bóliyoré, endilla ar Asam zobanor mazé hoitó sailé ítara mani immigration loi zaiyóre proses ziín gorón asé de asé. Buijjó né, ehón eçé ekkán sual hoidé óibo onoráttu. Eçé hodún manúic, UNor card ola manúic, habos ola manúic asé, ar kessú ziro ziro manúic ókkolor dóre de asé. Buijjó né, dui kisim. Eçé ítara ei hotá yián dóriyoré no hoó de ki, añára hon maincóre mani súraiyum de, hon maincólla complain diyum de yián dóriyoré no hoó. Ítara hoiyé de bekkúnoré yadgari zanai diyé hoiyóre hoiyé. Te lekin ar aksoriyot aññí nizor tojurba malumat motafik buzá za de. Mesal dóro, Malaysiar immigrationor torfóttu, fulicor torfóttu zaga ba zagar mazé cápa ókkol, operation ókkol sola de asé. Sola de eçé kessú manúic document ola, card ola ói baade yó dóri yóre loi zagói, ítarar ziyán niki document asé, yíanoré suspect goríyoré, mani nokoli ne asóli, buijjó né, yíanoré confirm goríbolla hoiyóre. Te endilla manúic íinoré loi zaiyóre kessúre 1 háfta, 2 háfta, 3 háfta, 1 mac, endilla uddúa táke de asé. Ze thaimor mazé ítararé dóri loi zagói, thaim íinor mazé kessú maincóre hamot dóri zagói de asé. Buijjó niya? Te uggúa óito fare, endilla maincór óit fare, mani ki nohó, UNe ítararé foron, mani UNe zaiyóre ítararé súrai faribó ze honó kisimor. Buijjó niya? Lekin ziín niki hodún card sóra, kessú sóra hodún, ziro ziro manúic ókkol dóra há de asé, íinor zimmadari UNor torfóttu lo de yían aññí aijja foijjonto no dekí. Buijjó né? Tuáñra saiyó na, honó uggúa manúic dóra háiye, honó uggúa manúic UNHCRor card nái de maincóre UNor bútore góilto uddúa no de, oinno hotár hotá bad do. UNor mazé zodi tuñí kol goijjó honó ekkán hotá loiyóre, tuáñttu fusár goré age, tuñí registar óiyo né, óile tor UNor failor nombor ki, individual nombor ki, tor nam ki nam, en fusár goré. Yar baade be oinno hotá hoó de. Te añár andaz motafik buzá za de ziyán niki dóra forar babote complain zanai faribó hoiyé de asé íba. Óite fare zetaráttu card asé de manúic, card táki baade yó kessú maincóre dóri loi zagói de asé. Mesalor toror uore, aziya 30 taríkor din ratiya Malaysiar Selayangor mazé cót cót maincóre, 1400or uore maincóre sek gorí bair goríyoré beca beci manúic ókkolóre nokoli card ola, original card ola maincóre loi giyé goi de asé. Ar kessúre eri diyé de asé original card ola. Buijjó né? Te zetará loi giyé goi de asé original card ola, habos ola, te endilla maincé zodi complain de de hoddé hoilé mesal, ítara foron zaiyóre action loibó, yíanoré mani immigration loi dol óiyoré ítararé súrai faribó. Te zetaráttu niki card nái de asé, te ítarar hálot de onora hoi faro, 2020, 2018, 19, buijjó né, yá dóra dóra háiye de Malaysiar ziyólor dhoilla dhoilla zagar mazé aziya zindigi guzaredde. Te UNe zodi action loiyóre zodi súrai faitó bóli, ítararé súraito age, aziya háliya, ehón dóra háiye, ehón súra de notore. Buijjó niya? Te háir yar baade yó eçé ítara dóriyoré clear goríyoré no hoó, onora sual goríba bóli añár tojurba motafik ziyán asé yían, card ola né card sára.